Hnub no pab no tuaj mus noj ntses na, kev nkos heev li na, kev phem phem xwb. Tuaj ko taw los deb deb thiab caij tsheb me los tuaj tsis laib li na, sawv daws thiaj li koom siab tuaj lub tsheb liab no na. Ib co nqis tag tuaj sab tid lawm, no yog cov tsawg xwb, tuaj ces puab dib puab daub rau tus khais tuaj lawm li xwb na. Ho tom tej taub hau tej los muaj txhua nrho puv nkaus tuaj li na. Tuaj thaub tuaj nres hauv no ces mam li mus pem ntses na, hnub no mus noj ntses na, npaj siab saib na, ntses kiag li thiab na. Tsis tas li ntawd, hnub no yog ib hnub tseem ceeb tshaj. Txog no, tso lub nram hav no na, pas ntses no txoj txhais tuaj yog dub thiab khawb qhov tid thiab lawm. Tam sim no tso los dej tsis qhuav li na, dej tsis qhuav, dej tseem tshuav txij hauv caug ces pib ntes li na. Ob peb leeg mus sib pab ntes no ces lawv npaj ntes ntag na. Saib na, saib seb puas laib na, ntsia mas ntxim muaj cov loj kawg kiag li na. Lawv tias muaj cov luaj nkaus me nyuam npua thiab no mas tsis paub xyov luaj li cas lawv txhom tsis laib thiab, tseem sib pab mus ntes tas zog no ces ib pliag seb laib coob los laib tsawg li cas na, npaj siab saib mus na. Coob tiag. Coob coob los ntes sawv ib tug koj ntsia lab tod. Lab tsis laib ib tug. Coob ntes tsis laib poj hais li yom. Seb ib pliag cov loj tim ntug yom. Muab loo fev tsis los saib. YouTube ha kuv na. Ntses no zaub tsis pom ntes lawm. Ntes twb no, tus los ntawd. Xa xov tooj loj thaij. Txhom ntses tsis, txhob lus txhom ntses, txhob lus txhom ntses tsis. Ua ais hiaj ni ua npus kub hiaj li. Los khaws no nkauj. Tus no mas loj tiag tiag. Ua yuav los. Twb txhom dhau mas txhom tiag. Nyob tom cov neeg coob tej li. Ntawd xwb, xwb. Nqis nrog mos. Vam tsob txhom dag Vam. Txhom kov ceg tag. Xwm lab ib tug lauj. Lev cog lev npaj. Tom no, pem no. Los pem no, pem no xwb, pem no. Pem no. Tsuav, tsuav los. Tus tod coob kawg ntses, coob tiag. Txhom tsis laib tiag. Nqa los pem toj zog no, Nyaj Lis nqa los pem no, Nyaj Lis, Nyaj Lis a. Nqa pem toj zog thaij rau, thaij rau. Ze zog paub. Nqa kom siab zog saum toj, saum toj. Hauv qab, hauv qab zog, hauv qab zog. Ub, loj khuav lawm. Qhov ntawd tus suav tus loj. Lawv li no lawv tus no yog pas nais na, tus no na. Pas nais na. Vam qwj tus koj qwj mos loo qwj. Txhom ntses tiag tiag yom. Yog, xwm nqa los tim no xwm. Xwm nqa los tim no, nqa los tim no. Nyob ntawm koj, nyob ntawm koj. Saib taub hau soj. Koj sim muab piv rau koj saib caj npab ho loj npaum cas me npaum cas. Muab koj saib caj npab piv soj. Luaj nce puab yom. Luaj nce puab. Pab tim no, pab haib haib no, yog pab tim no na. Sau phav xiav, pem tsib phav. Yog, cov koj txhob cev tes qhov ncauj. Nub Ntsuab, cov koj txhob cev tes qhov ncauj tom haib hov. Tom tes haib hov, cov koj na, li tseg kuv thaij. Cov koj ces cov phaj nkawd tes to tas cov koj ntag. Loj tas tas tus no na, loj kiag lub hauv siab li na. Koj sim muab ua xib ho muab ob xib yom. Ob xib. Ok. Tom tes heev tus ne. Tus loj los? Nqa kuv saib ha, nqa kuv saib ha. Ub, loj kawg yom, loj kawg. Ntses no zaub tseem loj kawg xwb ob xyoo no na. Tsis loj kiag yam ntses noj zaub yom. Tsis muaj neeg khaws tus ntawd li os. Cov Tus koj txhob cev tes rau. Yog Vam, tus koj txhob cev tes rau, tom tes to lawm tus koj. Koj hniav zoo heev. Cuam tag zog, ua nqa qhov ncauj heev lauj. Cuam tag zog los pem no na. Yog kawg, thwb tom lab tes no thwb ne. Txhob xaiv, koj nyuag txav tom ntej zog kuv pom na. Ok, neb muab nws ua kom ib plag dav tso. Qhov mus qau tas kuv tsis pom yog pom na xyov cov twg li yog. No yog cov pas dej, cov pas dej puas tas peb tso, peb tso lub puag no no, peb tso na, peb tso puag nram qab kawg ntawd. Deb deb lawm, qhov no puag nrad, pom li 200 mev tej ntawd no puag nrad na. Tsis pom li lawm. Ces nyob ntawm lub pas dej sab tid no muaj cov hav qhaus lawm. Saum no hav tsawb, muaj tsuas puag saum no, muaj peb xub ntab nyob saud thiab. No peb xub ntab, ob xub nyob ua ke, ib xub nyob rov tom ntej zog na, xub ntab saum na. Ntab tseem me ais, tsis tau loj heev.